Superted i'n deffro y llwch di gweud. A fan ddaw drwch fod i'r un i achub y byd. Get him on, Spotted! Ilgia, Texas! Bydd yno i achub y byd, Superted! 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 Nosau Di-Gwsg. Un noson dawel, a gwawl y lloer dros frigair coed, roedd y tedi go anghyffredin yn cysgu mewn bwthyn yng nghanol y goedwig, ond cwsg hyn llefus ag aflonydd oedd hwn. Help! Superted! Help! Na! Superted i hynna! Smotyn! Ges I freuddwyd ofnadw! O'n I wedi nal yn rhywle yn Ewrop! Drian o ti, yr holl ein fwydydd tramor a cochyn bagiau? Na! Oedd bwysfil na, a rhyw fachgen bach yn galw arna I am help! O'r mawredd, pan fydda i'n cael hynche, mae'n snotiau i'n troi'n streipiau. Fyddi di'n chwysu, Smotyn? Galwy ni, ond ar ôl dy hynw i wastad yn cofio beth mae mam yn ei weid. Os ti newydd gael hynche, dwed wrth ei hunan, ar ôl i ti ddeffro, mae'r ofnau yn cilio. Ar ôl I ti ddeffro, mae'r ofnau yn cilio. Ti'n gweld? Wyt ti'n wych nawr? Ydw, ar ôl I ti ddeffro, mae'r ofnau yn cilio. Spot mawr, ti di deall! Diolch, Smotyn. Falle lle fi nôl I gysgu nawr. Beth wyt ti'n ei bita, Superted? Hifen iawr swistyr. Pam wyt ti'n wared yn y fwyd fel na? Na beth odd, pam wyt ti'n neud hyn? Wyt ti'n timlo'n iawn, Superted? Wy'n iawn, Smotyn. Wy'n credu fod yr hynllen a di menu annau. Falle fydde edrych ar y teledu'n help. Unrhyw beth heblaw llygod yn ddinosor yn yr ein gartwna, mae'n ala ddi gysgu. O'r gorau te edrychwn ni ar y newyddion. Ac fel mae'r cwm cysglyd, dwi'n pryderu'n fawr am yr hyn llefe erchill sy'n cynhyrfu plant ein cwm prydferth. Wel, Superted, ti'n gweld? Mae lot o bobl yn cael ein llefe. Briwsion bisgedi, Smotyn y mynydd. Na'r siap sydd wedi bod ar y meddwl I. Ti'n sylweddoli beth sy'n rhaid ni wneud? Mynd raw I gwm casglyd? Iawn, Smotyn. Gwisga rocetyn tra mod i'n siblwyd y gair hyd. Smotyn, cor mynydd. A hwnna yw cwm casglyd. Mae'r baba. Mae'r un llefen codi arswyd ar ein plant. Nawr cymrwch i'r Rudolf, oedd yn arfer bod mor hapus, nawr mae fe'n pallu'n lan a mynd i'r ysgol. Fel swyddogeth oledig y ddinas gadewch I mi siarad yn gas am hyn a'r llall. Allai ddim egluro fel rydw i'n poeni am etholwyr bachanwyl y dyfodol. Superted, beth yw'r gair nawr am bobl sy'n siarad yn amser heb weid fawr ddim? Gwleidyddion. Maen nhw'r un peth gatre. Siwt yn gwmws ych chi'n golygu helpu'n plant, Sir Mair? Wy'n falch eich bod chi wedi gofyn her cyrsh. Gadewch I mi gyflwyno fy mhrif wyddonydd, yr her Dr. Somnia. Mae pobl sydd yn cysgu yn credu fod I breuddwydion yn hollol wir. Dyngoswch eich dyfais, Dr. Somnia. Dyma fy nyfais diweddaraf. Pan fyddai'n pwysio'r botwm, fe fydd pawb sy'n byw yn y ddinas yma'n cysgu'n dawel. Sgusodwch fi, Dr. Somnia, ond sut mae fe'n gweithio? Wel, dangosau I chdi'r tedi, mae'n gallu tynnu lluniau pethau tlws am yr yw a thegannau bach. Meddal, lwc. Mae rhaid I mi ailwampio un neu ddau o bethau. Tada! Superted! Codi! Na fe! Ti'n ei nabod Superted? Fe oedd y crwt yn fy mreiddwyd I. Oedd bwystfil yn rhedeg ar yn ôl I, a nes I weithio ar y tŷ ddod i'n hachub I, a nawr mae wedi dod yn wir.
Siwt fwysfil oedd e, Rudolf? Sa'n gallu cofio, ond oedd e'n erchill achos. Mae ffrindiau gyd yn cael yr un freuddwyd. Glywch, helpwch ni os gwelwch yn dda, Superted. Falle bod hi'n bosib i chi brofi'r peth eich hun a dod o hyd i beth sy'n ni drwblu fe. Ie, wneud i? Pai ni, Rudolf. Gawn ni wared o'r breuddwyd yna unwaith ac am byth. Ti'n barod i gysgu? Wy'n credu mod i, ond sa'i moyn yr hynllef ofnadwy na to. Pai poeni, bydd Superted yn gofalu amdanot. Smotyn, ar ôl i fi ffindo Rudolf yn yngwsg, cadw lygad arno ni, ac os bydd unrhyw drwbl di hunan ni. Pai ti poeni nawr, Superted, wy'n gwybod beth o'i'n neud. Breuddwydion cas yw'r pethau mwyaf erchill a brawychus yn ein bywydau. Bydda'n ddewr, Superted, ti'n siŵr o lwyddo? Wyt ti'n meddwl gei di drwbl mynd i gysgu? Superted. Sgwni o ble mae music na'n dod. Rhyfedd? Sneb i gael yma. Hei, pwy wyt ti'n coesau marfall? Pwy wyt ti? Neb llaen o wyneb am mynydd crinc, ond i ti clogwyn. Sgusoda fi, Clogwyn. I chi'n gwybod rhywbeth am freuddwydion Rudolf a'i ffrindiau? Wel nawr, falle mod i a falle nag wy, ond dwi ddim yn rhoi wybodaeth am ddim i neb. Ti'n gwybod, na di ffawr i fi o wnaud dal i nôl. Hei, gwrando, mae'n rhywun i'n dechrau grafu. Wel, na i grafu fe os dim o hyn. Chydig mwy rwyth. Lan. Diolch o galon. Gwed am yr hyn llefyd te, Clogwyn. Fel hyn mae breuddwydion yn gweithio, ffrind. Mae gan breuddwydion ystyr cyfrinachol. Rhaid i ti ddod o hyd yr cliwiad dy hun. Reit, ond siwp mae'n gwneud hynny. Fe fyddwn ni'n dweud wrtho ti, ond dwi'n teimlo llawer iawn rhy gysglyd i fedru siarad. Cysgu fel y graig. Be sy'n digwydd nawr? Glaw! Ei, mae'n bwrw hen eti a salsig. Well i fi gael bwyd nawr tra bod da fi gyfle. Sputnik, Spotiog! Rhaid i fi aros ar ddi hun drwy'r nos tra bod Superted yn mwynhau bwyd. Help, Superted, help! Llais, Rudolf, mae fe mewn trwbl. Beth na i o hwn, sa'n gallu gweld basged? Defnyddiol. Help, Superted, help! Popeth yn iawn, Rudolf, wy'n dod. Help! Pwy feiddi o ddod i herio ar y marchog ar ei dir ei hun? Ai ti sy'n rhoi breuddwydion cas i blant cwm cysglyd? A phwy roddodd hawl i ti fod yn farnwr? Paid â pwyntio bus, does gen ti ddim gronyn o dystiolaeth. Rudolf, odi'r marchog hyn yn dy freuddwydion di? Allai ddim gweud yn iawn. Wy'n anghofio ar ôl di huno. Ti'n gweld? Rwan mae'n bryd i mi fynd o'ma. Mae fy mywyd mor galed a dwi'n casau'r shift nos. Was y marchog, ble redwyt? Gollwng y march o'r stafal. Cati, bos. Sawl gwaith mae rhaid dweud wrthyt? Paid â ngalwyn bos. Rwta fi eich mawr pwdrin. Dyna, felly ant bedwyr fy ngwr da. Gwranda nastyd y tedi clwt blawd llif, gwyliad i dy gamrau. Mae pethau ofnadwy a dychrynllyd iawn yn gallu digwydd i dedi bers. Tyrd bedwyr, gad i ni fynd! Hei-o, Captain! Mae'r rhan mi'n gasau. Ti gefnir bach yn cario ni'n dau dros. Ddrwg dy fi, Superted, ond allai ddim cofio oedd hwnna'n rhan o'r hynllun neu beidio. Oedd e ddim yn edrych yn ddigon peryglis. Wedai beth, Rudolf, rhosod i fan hyn a i roi surprise i'r marchog. Mae mor gysglyd, ond rhaid cadw'n effro nes i addo i Superted. Capten fy ngheffil ci, rwy ti'n glafoerio am siwgr lwmp o'n i dwi ti. Beth? O'r gore marchog dewr, dweud y cwbl am hyn llefer plant. O'r da mi ateba fy cwestiwn o gwnaf, ond mae hyn draddodiad y marchog yn dweud bod yn rhaid i mi ddangos pob gwestai o gwmpas fy nghastell. Os wyt ti'n mynnu, ond paid o wared triciau. Faswn i ddim yn breuddwydio gwneud. Mi brynes yr hen le yma ddi wrth Sion Cwsg, bargen. Onid Sion Cwsg yw'r un sy'n helpu plant bach i gysgu? Ond i hwnnw ddim ond ffŵl. Mae'n helpu babanodd i gysgu'n digon clen ond i ba bwrpas.
Dwi wedi meddwl am rhywbeth ychydig bach mwy diddorol. Felly ti yw'r un sy'n achosi'r holl un llefe, yn dyfe? Mae'r ateb yn fancw draw yn y ffynon. A tolwg ffrind mae'n ffynon ddymunol. Pam mae mor ddymunol? Pa mae mor ddymunol? Wel, ffynon ddymuno yw hi. A dymuniad I yw cael gwared. O na ti! Mwynhad y hun! Tedi garli bod yw'n sgidio roced I ddim yn gweithio. Gobeithio neu Smotin yn huno I cyn I fi gyrraedd y gwaelod. Smotin! Ser mawrion Spot! Rhaid bod Superted mewn trwbl! Deffra'n gloi! Cyfaill, ti eisiau prynu watch? Allwch chi'n gweld bod hi'n cwmpo? Hei, breuddwyd o ti'n neud, ti'n cofio? A'r cwbl achos y marcho cas na. Ni gyd yn cael breuddwydion, ti'n gwybod, ond falle wneud I gysgu'n hyn, dos wneud I wrando'r dipiad ar oriau'r hyfryd ma. Ti eisiau prynu watch? Pryn bynnag, I beth wy moyn oriawr ar amser fel hyn? Wyt ti di anghofio'r joc, pam wnaeth y mwl sy'n dwl daflu'r oriawr allan trwy'r ffenestr? A mwyn cael gweld amser yn hedfan. Nawr sgwni ai hwn I un o'r cliwiau nath clogwyn sôn amdano. Rhaid bod hwn yn amser I rhywbeth, ond beth? Ser, disglair am y dysawd! A chai ddim deffro Superted! Cystal I fi ymuno gefan I breuddwyd! Hei, Denny, ti isio siwt? Sgynno i'm siwt. Ti isio parod rwsys? Sgynno fe rhan. Ti isio het? Het dim cro? Hetie! So eisiau bod yn bold, ond chi'n edrych yn rhyfeddol o graf. Wrth gwrs y modi! Se pawb eisiau prynu beth sydd ddim ar gall a ti ddodd a wy ddim yn siarad trwy'n het yn I ber. O, mae'r llawr mor galed ag anghyfforddus. Wy'r un nerfus I gwmpo I gysgu. Beth am rifo defyd? 1, 2, 3. Sdim angen poeni Superted wy ar y ffordd. Beth am hon, te? Prynu ngeng fach yn gynwysedig yn y pris. O, mae hyn yn gwmws fel hyn lle. Mae yn y hynllef, a dyma het y freuddwydion. Edrych mor bert yw'r band. Co, het o frenydd. Beth am hon, Teddy Bear? Hei, licen I gael honna. Mae'r cap yn ffitio! Fel o'n i'n gobeithio. Wy'n cwympo'n llawer mwy araf. Hei, mae hwnna'n costi 90! O, diw rifo defyd ddim yn gweithio. Na I gynnu'r teledu. O, na, nid ych gode'n ddainas orna to. Mae mor aniddorol. O, chai ddim cadw'n llygada. Crensiach a creisio nhw I mynd I fwrw'r gwaelod. Smotin! Superted! Wy mor falch dy bod ti'n iawn. Diolch, Smotin, fach bod fi wedi bwrw mewn I ti. Wyt ti'n gwybod ragor am ein llefer plant? Gwrddes I ar hyn farcho cas ma. Wy bron yn siŵr taw fe sy'n gyfrifol. Bron yn siŵr, ond dyw hwnna ddim yn swnio fel ti, Superted. Mae popeth mor rhyfedd ma, Smotin. Gyntodd y wyneb yn y mynydd, wedyn dyn I gwerthu watches yn y gwerthu'r hetje hirt. Cymer bwyd, Superted. Ti fel Melin Wynt. Ond rhaid I ni frysio, Smotin, a dod o hyd I Rudolf a'r plant. Deffra Otto symud, hens rwy ti'n breuddwydio. Bedwyr maen nhw'n symud rhy arag na rhywbeth. Iawn, boss. Beth nes ti ddweud? Ddrwg dy fi eich salw farfog hydyri. Mae'n bwysig mod I roi gwybod am hyn I Superted. Perffaith! Gobeithio bod newid y fi. Smotin y ffôn, wedyn I ateb e, all hyn fod yn bwysig. Ond Superted mae mor bech I ffwrdd. Falle mae galwad rhwngwladol yw hi. Helo? Superted, Rudolf sy ma. Mae'r marchog cas na'n gorfod I pob plentyn I gario peiriannau. Mae fe'n adeiladu rhywbeth enfawr. Ble wyt ti, Rudolf? Ni trawyr bwysig... Rhowch chi gain ceiniog yn y blwch am y freuddwyd nesa. Dim arian, dim breuddwyd. Ger gloes, Martin, mae'n rhaid I ni ffindo Rudolf. Ac yna o'n i'n doi weld y marchog cas. Sa'n teimlo'n siŵr mod I moyn I weld y Superted. Mae'r chyn wedi nachryn. Stem byd I gael ma Superted. Heblaw am risiau pren. A'r drwsco. Gwarchod y gofod. Clociau wedi toddi? Beth yw ystyr hyn, Superted? Mwy o cliwiau, Smotin. Mae'n hamser ni'n bryn. Yn smotiau
beth sydd wedi digwydd iddyn nhw? Superted, maen nhw wedi wrth i bant. Dyda fy ffrindiau, fach bod chi wedi cyrraedd, fi yw déjà vu am eich diddanu eich diddori. Deja vu? So ni di cwrdd yn rhywle o blaen te? Mae pawb yn dweud hynny, mae'n wyneb i'n gyfarwydd nesba? Drycha ma'r Ffrancwr, rwy ti wedi dwgyn yn smotiau i. Drycha, deja vu. Rhaid i ni fynd i achub Rudolf ar plant bach. Nawr rhastai roi smotio nôl i smotyn a ceri jwglo peli. Bydd jwgla peli, sacre bleu, am syniad. Bydd jwgla bydd rhywbeth heddiw blaen. Hwde, pob smotyn yn ôl yn ei le. Rudolf, siwr nes di ffindo ni? Fe weles i'r arwydd. Smotyn yn neidio lan y lawr. Deja vu, fe nes di hyn i'n helpu ni'n dyfe? Naturellement, mae pawb o fydd breuddwydion eisiau helpu plant bach. Rhain yw'n prif drysore. Dewch te, boys. Hen bryd i'r march o cas dod o flaen i well. Vive le Superted! Wi di gweld y ddyfais na o'r blaen, ond ble? Tyned y bwysau, Hans! Symud, Gretchen! Gad y plant na i fod farch o cas, neu ddylen ni weid, Doctor Somnia. Felly mi rydwyd wedi canfod pwy ydw i mewn gwirionedd. Dim ots gen i. Ia, a fi yw'r Doctor Somnia, ac mae fy nyfais yn nawr yn barod. Mae gen i'r gallu bellach i darfu ar gwsg pob plentyn yn y byd, a gyda hi'n achosi cydrofol o helbil ar ôl i mynd y ddistrawio di, Superted. Rho'r goredd i Somnia. Nawr te, Superted, dy hynlle di, beth yw'r un peth mae Teddy Bear yn ei ofni fwyaf? Smotyn, helpa fi! O, tan! Allai ddim dal i ffoi drwy'r nos. Tasan ni ar ddihun byddai'n sgidio roced i'n gweithio. Hei, wy yn gallu hedfan! Nawr, siwt yn y byd dwi'n mynd i ddiffodd y tân ma. Ardderchog, Superted! Nes ti ddiffodd tân y ddraig? Do, smotyn a wy newydd ddeall cyfrinach byd breuddwydion. Dyma beth sy'n rhaid i ni wneud. Superted, oedd y ddraig na gyna fach yn ddim byd am genach na'r rhagbrawf. Dos i baratoi am y brif ornest. Tyrd gad i mi a phi gael brwydyr. Nawr, gefn wrth gefn yr rhyngom 20 lladd a godd fy ngodd frol i mi gyfri dair gwaith. Bydded i'r frwydr gychwyn! Unwaith, dwywaith. Superted, gofyn dod! Dihirin! Nawr, smotyn! Nawr, blant! Mae Superted yn moyn pob help i giro'r march o cas. Dwi damed gwath, syr! O ddifri! Mewn munud nawr fe fyddi di fel shisgabab. Ar ôl i ti ddeffro, mae'r ofnau yn cilio. Mae fe'n gweithio, eto blant! Ar ôl i ti ddeffro, mae'r ofnau yn cilio. Be gynllwyn sy'n digwydd o'n nghwmpas i? Chaiff chwarae plant mo'n stopio i. Rhaid i mi fanteisio ar fy hoff ffiaidd erchill draig. Ar ôl i ti ddeffro, mae'r ofnau yn cilio. Ar ôl i ti ddeffro, mae'r ofnau yn cilio. Ar ôl i ti... Chei di byth wyreddi dy freuddwyd nawr, bos. O dan i'r pwer i giro'r march o cas o'r cychwyn, ond nes dim deall nes mod i'n ymladd y ddraig. Nawr, blant, pinsiwch eich hun ac fydd hi'n nhw chi. Ond ble ma nhw, Superted? Yn gwely, smotyn, yn berffedd saff a chlyd yn y gwelyau. A nawr, Doctor Somnia, amser i ddeffro i gael paned o goffi. O, gwai fi, gwai! Gwai fi, gwai! Neud na neb byth mo'n stopio fi. O, na, newn i wir? Ti di chwalu my freuddwydion, a fi nid i gweithio mor ddyfal mwyn i gwireddu. Elle di freuddwydio fain fynod ti'n y carchar, chei di ddim cyfle byth mwy i ddechrau'n plant bach, i Somnia. Ac felly fy mwyn gyfeillion, daeth tywelwch meddwl i'n rhan unwaith eto. Rydw i mae'r baba wedi danfon Doctor Somnia i'r carchar, ond fes ni ddim wedi llwyddo heb ychydig o help gan fy hoff a nwyla ffrind Superted. Wel,
Smoed i arfer wneud y reithiau, ond gwn un peth, mae hi'n llen beth erchill. Ond cofiwch, does dim mewn breuddwyd all wneud niwed i ni. Hwyl fawr i chi, Superted, ac i chi, Ysmotyn, a diolch yn fawr. Amser i'w throi, Ysmotyn. Nawr gawn ni gyfle i fynd i gysgu. Rosa, Superted! Rosa i ni!